Que pode exatamente a partir de já levar o seu telemóvel e pôr a recarga e ativar a promoção Bom Dia. Veekekhaye mpachelaka koota leyo kinoohimyerakani wira khuwa olowa va eprograma yolowa henrwa yooviha yooviha erikooti makawaana olowa va soovaha sahunkha sinrowa othowathowaka. Niranto ale ninlelelo ahakunve omwaativari Bom Dia, etthumake etthumake ethume ekeretu emwaativari Bom Dia. Mwihaleele maana nyuwo mwamwaattaka aramuula veeri va 2 meticais okhalane Bom Dia Nampula, munoorowa okhalana ehaakhi Vodacom owoovahani ikonto muloko sa ekeretu wira khu mmulavule naakhwinyu meelo murottho otukutthu nnakhala mahiku ooteene. Maana khuto okathi mumwaattak'anyu araami mulavulaka ni hiyaano okathi tametho Vodacom onooxukhurela yini vanceene maana tuwoovilavo wiravo wira khu va kirowe kaaxikuri apaapa ni paapa ohaana onvaha nakhuwo nakhala campali anvahaka mwanawe. Tivonto Vodacom onoovaha yeni ekeretu ya 10 meticais wiratho mmwaativari Bom Dia mahiku makinaaku. Nrookatho mmuholo hanophentahuni niranto nimphwana ekhatiri ya 11 ora ya vasu ni minuto ya 2. Nyuwo muhakunve mwaolexa omwaativari nto Bom Dia mmwaativari veeri va numero nahu ninrowa woohimeerani ntinla ninrowa musulu 84 84 84 184. Kinootthikela 84 84 84 184. Mwattake araami mulavule ni hiyaano axirikhanyu a RFM 103.6 veeri va onviha nakoso sa miteko sa Vodacom. Nyuwo nto mukhanle maama paapa tiithi muhakonveene opacerya omurumela Vodacom wala orumela miteko sa Vodacom, mwihaleele mukuxe etalaphanyu muhoovaka muhittattamelaka nnakhala muhituthuwaka muttthimake mphaka nipuro araaya amiravo anvara miteko sa Vodacom alakhanle nto axirikhaahu amuteko. Munimwaapheya nto ereene nto khu mmuutthutthini vaava khayi wi mwaphiya vala mwawe emela vansuwani hooye munrowa mmuutthutthini mwaavaheryeke etalaphanyu elekhanle etukumentu. Mwire nto mwaavaherya mwaaleleke wi amiravo miyo va kaarwiye othuma numero ekarata waka ya Vodacom nikintthunatho kimuhule M-Pesa kintthunatho erepeliwe ekarata wani yela. Khonlembwa tiwa mahala orepela ekartau, tiwa mahala othuma ekartau mmuhula M-Pesa, tiwa mahala. Makhalano pahi musurukhu ophiyeryaka ikonto miloko miili, musurukhu ola khaye wira onkuxwa naamiravo a Vodacom hooye. Musurukhu ola onheliwa mukontha mwanyu maana muhaana ompaka depósito. Musurukhu woophiyeryaka 20 meticais wira nto ekonthanyu epaceryeke ohakalala saanene nnakhala mwaana ayariwa vale onnivahiwa mahaasa analya. Aiwali kutoora nto atepiha mahaasa. Keemwiye nto onnivahiwa nipele, nipele onnivahiwa nipele anaamwa anakhala nto oohakalala. Tivonto ekonthanyu ya M-Pesa mwatthukula vale muhaana odepositari 20 meticais okhanle musurukhu woopatterya wira ekonthanyu nto ehakaleleke yooneke wira ela nto ekontha empareluwa muteko. Nrookatho muholo kintthuna nto koohimeerani nyuwo mukhanle mmuri owaaniwo wira ollo vaava tthoovaha sahunkha sinrowa othowathowaka. Onnikhala mano oreereliwa nyuwo mmwareereliwa eperesenti la tiyaaru nyu ninrowa wookohakani so wookohani ya ikhaani pa ollo va khakwa ikhaani ntise pahi musuwenlanyu nnookohakahuni nyuwo munsuwela sapukhala wi nyuwo munnimurumela Vodacom okhala ophiyeryaka miyaakha miloko nnakhala kinaaku aphiyeriha khanle 500 nnakhala 2000 mmurumelaka Vodacom kinnela nto khu munnisuwelaxa nto miteko sa Vodacom onvikana mutthu mukinaaku nto ole ohimmurumela Vodacom. Nnakhala nyuwo mwaahimeerye akhwinyu anamwaattamannanyu wira khu aalupale mwaahimurumelaka Vodacom wala mwaariki moova mahala omurumela Vodacom mahala maana soovaha.